semua. Ini slime lagi di sini aku. Ini slime aku yang super holdable, aku suka. Kecil loh. Bisa sampai aku ini koleksiku. Dan aku cuma belum nunjukin ini koleksi aku yang lain masih di luar karena aku bikinnya ini di kamar. So, kan? Jangan lupa support. Jangan lupa di like, comment, di subscribe, dan kalian komen aja aku mau bikin sama apa. Okay, bye. Thanks for watching the video. Dah.